Մեր խեղճ հարեւանի շունը, որ նոր հարեւան ունենք արցախահայ, մեր մօտ եկեր է, կախուեր է, ուզում է դուրս գալ, հիմա իրեն կ'արձակենք, արի մի հատ բարի, նայ հոս նայ, արի, արի մի հատ նայ, արի, արի, հիմա քեզի կ'արձակենք, արի, հիմա կ'արձակենք քեզի, հիմա քեզի կ'արձակենք։ Վահունի ի՞նչ է, արի, արի, աղջիկիս տան մօտ, ասեմ քեզի կերակրեմ, քեզի կհանեմ, արի, մեր տունը հիւր ես։ Նայիր ինձի նայ, թող հիմա կ'արձակեմ։ Կուչ, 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 կուչ։ Հիմա քեզի կ'արձակենք։ Հաց բերենք, քեզի կերակրենք։ Լիանա, հաց բեր։ Մի րոպե քեզի հաց տանք, սպասի։ Հա, հա, հիմա կ'առնենք, հիմա կհանենք, հիմա կհանենք քեզի, հիմա կհանենք, ավոր, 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 շունիկ, ավոր, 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 արի, արի, հիմա քեզի կ'արձակենք, հիմա քեզի կ'արձակենք։ Հիմա ախտասկոր, գնա, իջիր, հիմա մեր աղջիկը եկած է մեր նոր հարեւանի շունին տրեմաւորելու, որ մեր բակը կախուած է, իջիր, Լիանա, ագուրիր հաց տուր։ Եթէ ասող շունը ինքը չէ, ուրիշ շուն է, իջիր։ Հոն է, հոն, բակը, բակը գնա, բակն է, հոն է։ Է, գնա քովը։ Հա, հա, առ իրեն հաց տուր, առ։ Այսինքն ինքը չի գնար գնալ։ Չէ, քուրը գոց է, իջիր, հայդէ։ Ամա քեզի կ'ուզէ կոր։ Սիրե վերցե գտնուա։ Հա։ Մաման չկայ։ Մամայ մի կանչեր, հիմա կը բարկանայ։ Եկուր, եկուր, արձակէ իրեն դուրս թողել, եկուր, եկուր։ Հա։ Սիրե իրեն մէկ հատ։ Մի վախնար։ Հա։ Դու կը վախնաս կոր։ Արի, եկուր, հացը տան դուրս թողել է, արի։ Չէ, մեղք է, արդէն մաման կախուեցաւ, մեղք է։ Եկուր, դուռը բաց, թող դուրս ելլէ, եկուր, դուռը բաց։ Դուռը բանա, բանա։ Լաւ, եկուր, հա։ Եկուր, դէպի ազատութիւն։ Արի, արի։ Արի։ Կէս իրեն, կէսը Բալուին տանք։ Աս իրեն տուր։ Առ, առ տուր աս իրեն։ Ասա Բալուին տանք։ Բալու։ Բալու։ Արի, Բալու։ Բալու, արի։ Օշոնի մի հատ մէջ շուն մը, Բալուն ասէ մեր երկրորդ շունն է։ Վազէ։ Բալու, քիչ մը կամերայի մօտեցիր։ Դե չի կերար, չի կերար, Բալուին տանք։ Արի, Բալու։ Բալու։ Ո՞ւր ես։ Կոն հիմա։ Հիմա։ Օքեյ, ելլա, խօսիր, հայդէ։ Հիմա մենք պէտք է մեր շանը Բալուին կերակրենք ոսկորները։ Դէ, հայդէ։ Եկէք, բռնէ, նկարէ։ Վստահ ես, որ կը նկարէ կոր։ Այո։ Այո, հա, նկարէ։ Երի Լիանան ալ նկարէ։ Հիմա կը կանչենք մեր շան։ Կը կանչենք։ Բալու։ Բալու, եկուր։ Բալու, արի, արի։ Հա։ Այս կողմ Մերի, Մերի։ Ո՞ւր է, գնա։ Այս կողմից երևում ա Բալուն։ Չեմ տենում ես Բալուին։ Կամերան էլ չի տենում։ Դուր։ Եկաւ, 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 հիմա հոս կանենք իրեն։ Դուր, դուր նկարեմ, դուն, դուն դուր, ներէ աստեղէն, առ։ Առ, Լիանա, մէկ հատ նկարէ, դուն գալակ մը։ Ո՞ւր գցեմ, Բալուի մօտ։ Հա։ Հասնիս կոր մը, բայց։ Չես հասնի կոր։ Կամես, Հա, լաւ, նետեցի, տուր, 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 տուր։ Տուր, հիմա ես եմ։ Հա, նկարէ, հայտէ, պալուն կ'ուտէ կոր։ Բաբա, հոս ես կողմն։ Հա, եկուր, կ'ասես կոր, կրնաս կոր նկարել։ Չես կրնար կոր, չես ասիր կոր, հա։ Հոս տակ տեղ կայ, կ'երեւի։ Անդերէն կը նկարես կոր, Մերի, կրնաս կոր։ Պալուն չի երեւի։ Եկուր որ նկարեմ որ անանգ։ Բաբա, հոս տեղէն պալուն կ'երեւի կոր։ Անդերէն կրնաս նկարել, կ'երեւի կոր, չերեւիր կոր անդերէն։ Այստեղից չի երեւում, լայն կողմ։ Այստեղից չի երեւում, չէ։ Ուրեմն տուր, դուք տուէք, եկուր, տուր նկարեմ, դուն տուր, առ, Մերի, բռնէ։ Մերի, եկուր, Լիանա, բռնէ։ Հա, գցէ, գցէ, եկուր։ Գցէ։ Արա, Լիանա, Լիանա, առ։ Պալուն տեսնում ես։ Այո, կնկարեմ կոր։ Լիանա, բռնէ։ Ֆերուզը կոր նետէ, Մերի, եկուր նետէ։ Հայտէ։ Նետէ։ Հա, գտաւ բա։ Այո, գտաւ, կ'ուտէ կոր։ Հիմա ելած դու մեզ նկարես, Լիանա։ Հայտէ, նետէ։ Ամենը մէկ չէ, մէկ-մէկ։ Լաւ, ինչ որ է։ Հա, եկուր ասա տուր։ Չէ, էդը թույլ տա։ Եկուր, Լիանա, նետէ։ Չեմ ուզում։ Լաւ, օքեյ։ Տուր, ես նկարեմ։ Եկուր հիմա Լիանային պիտի նկարէ։ Պալու կեր, պալու կեր։ Առ, Լիանա, նկարէ։ Եվ բայց ես ընդհանրապես չնկարեցի։ Նկարես։ Վայ։ Օրինակ։ Մեզի նկարէ։ Հիմա մենք պալուն կերակրեցինք, Մերին նկարէ։ Ես եմ կերակրել։ Մերի, դուն Լիանային նկարէ։ Նկարէ մեր Լիանային, հայտէ։ Հէ, Լիանա, ինչ-որ բան ես ասելու։ Պալուն ի՞նչ ըրինք։ Զուգ։ Մենք կերակրեցինք պալուին։ Դուք ինչ ունեք։ Այո, ասէ, ասէ։ Մենք կերակրեցինք պալուին, ինչպես արդեն տեսաք։ Կեցիր, կեցիր։ Դուն։ Ինձ ես նկարում։ Այո։ Մեր եղես պալուն։ Լավ եմ։